Ella es nos elixir da vita, l'aua. Ed insè vess minch'uman d'avair il dret ad aua netta. Nos corp es fat 70% dad aua, duos terz da nossa terra sun cuernats cun aua. Ed in quista emissiun vaja 100% per aua. Bainvgnüts als cuntrasts. E cun quistas istorgias as laina far gnir l'aua in bocca. Aua forta es stat la ragiun cha l'hotel Scuol Palace es gnü avert avant passa 150 ons. Ma ils ultims ons sun stat tuorbels e l'hotel es restà serrà. Fin cha'ls giasts sun rivats darcheu quista stà. We're living in a movie. Beautiful sky, beautiful sun. No portrettain els investurs richischems, ma pac cuntschaints. This is picturesque. Forsa uschè pittoresc e bel chi'd es da cridar. No guardain perche chi culan insomma las larmas. Aber bargi fa bain. Bargi fa bain, ja, ja, ja. Quista es insè aua clera da funtana da Viulden. Ma quista stà haja dat ün scumond da baiver. Schon ein bisschen che fa gugent, aber che che van stuia far. La ragiun fecalias e l'aua da baiver. Da declarain co chi's laschess evitar quai. Pesticids impestan l'aua da fuond. Tals titels hai pudü ler a Tamfun quistas ultimas eivnas. La Confederaziun ha nempe publichà in avuost els resultats els pü nouvs davart l'aua da fuond in Svizra. In mincha seguonda prova per exaimpel s'haja chattà massa bleras restanzas da pesticids. Che chi s'ha eir pudü ler es, pertocca es impustüt la Svizra Bassa. Che voul quai dir per noi in Grischun? Man kann sagen, Graubünden ist mehr oder weniger dort, wo wir immer schauen, eigentlich frei von Pestiziden. Dimena good news del chemiker chantunal in connex cun pesticids in Grischun. Ma quai nu vuol dir cha l'aua sia püra quia. In Grischun nu sun nempe pesticids il problem, dimpersè fecalias in l'aua da baiver. Uschea guarda oura ün inchaschamaint d'aua a la surfatscha. Ün vierchel da paca apparentscha. Nus eschan sü sur Viulden cun Stefan Colett. Aint da quia aua püra da funtana. Ma l'idilla ingiona. Adüna darcheu as chatta fecalias in l'aua da baiver in Grischun. Quista stà eir a Viulden. Stefan Colett ha gnü d'infuormar la populaziun. Ah, quel è schon che betg che fa gugent, aber che che van stuia far, no? Son vi che lava bun a a a per la sanadad dis dis abitants. Vain se betg sti bier dus già chi fetschens e chi fetschens betg. Scha l'aua es contaminada daja be alch. Couger l'aua avant co tilla baiver. Ma che es insomma il problem? Das Problem ist die geologische Beschaffenheit des Kantons. Wir haben hier viel Kluft und auch Karstgebiete, die das Wasser nur unzureichend filtrieren. Und wenn in der Nähe von Quellfassungen Weidevieh sich aufhält, dann kann es sein, dass im Zusammenhang mit Schlagwetter, also sehr starkem Regen, dann diese Fäkalien verdünnt ins Wasser gelangen. Pü ot chi's va in muntogna, main grossa cha la vetta da terrain fin pro l'aua es. Ed uschè vain filtrada l'aua main bain, sco pro'l café. Cun trais filters es il café fin. Cun be ün filter as baiva fundatsch e sainza filter, cler, passa tras tuot. Aua malfiltrada nun es ün problem da Viulden, quai daja in tuot il chantun Grischun. Ed insè as pudessa evitar il problem. Das Problem ließe sich lösen, indem jede Trinkwasserversorgung Schutzzonenreglemente und Schutzzonen einrichtet. Und da wissen wir, haben wir einen gewissen Nachholbedarf in Graubünden. Eir scha la ledscha pretenda daspö 40 ons chi detta saivs intuorn als inchaschamaints, mancan talas masüras amo adüna in 15% dals cumüns in Grischun. Es quai eir ün problem a Viulden? Na, in problem betg. Leu uschia che las zonas da protecziun èn èn betg anc fittadas, no si vidlonder, aber las funtanas as po eir protectar sainza che so quellas quellas zonas schon schon fittadas. Cumbattü vegna per mincha meter quadrat e tuot tenor guadogna la protecziun da l'aua o listess la vacha dal paur. E quella fa buatschas. Cun plövgia ferma sfuondra la buatscha in la terra e lura in l'aua. Weidendes Vieh in der Nähe von Quellfassung ist definitiv ein Problem und muss unterbunden werden. A Viulden as tratta d'üna misculanza da tuot quists problems. Perquei vain uossa in quest aton avant il reservar da Veulden da sterilisar l'ava, uschè chi possan esser 100% franc, chi'ls abitants da Veulden vegnan buna ava a queta mincha taimp. Del rest, sper las fecalias in l'aua da baiver cumbattan püs cumüns in Grischun actualmaing amo cun ün'otra substanza. Arsen, ün mineral in grondas massas privlus per la sandà. Perche cha quai es uschea pudaivat ler sün rtr.ch. Curas dad aua cun aint eir arsen as pudeva far pü bod il Scuol Palace a Nairs. Durant ons el in muschna l'hotel istoric. Quist on el gnü reavert sco hotel cun cuschina koschera davo ün lung temp da fabrica e dispittas. No portrettain ils investurs principals chi nu's muossan suvent davant la camera. El n'è betg da survesair, er sch'el è giusum en la val, l'hotel Scuol Palace. La fatschada dat ensemen, ils proprietaris han gì dispittas cun la vischnanca davart l'isolaziun, la fin n'han els insumma betg isolà. Adina puspè han els annunzià l'avertura, las grondas tavlas èn lura puspè svanidas, restà è, suenter bleras empermischuns, in plazzal. Uschia èn passads ils onns, senza svilup. Il privel era grond che tut il progress fiss restà mo ina fantastaria. Ma da temp en temp sa mussa in dals novs proprietaris, il gender da l'investur principal. We're back here again for another visit. Make sure things are progressing, proceeding nicely. As you know, we'd love to get this open as soon as possible. We want to give this beautiful palace back to the people of Switzerland and everybody in the world. Everything is going fantastically well with God's help. The project will open at the right time. Good to see When you. will this be? It's all in the hand of the one above. Talk to you later. Thank you. We're bringing this back to its beauty, and I have goosebumps on me of how proud I am of everybody that has done this fantastic work. This is just beautiful. It's taken us a little bit longer than we expected. Tell me, why did it go so long? I don't want to point fingers and blame other people. As you know, we're foreigners here. We are not local, we are not Swiss. So it's been a little bit more difficult than we expected. Some of the laws and regulations have not as been as easy as we had liked. We tried to do everything according to the book, and we have been. And more difficult than we expected, but we're still pushing through. And with God's help, as you can see, they've done a fantastic, fantastic job here. Really bringing out the beauty of this magnificent, magnificent palace. And we're gonna bring it to fruition. But again, I'm proud. It's a beautiful, beautiful area. That's my favorite sound. That, you know, my favorite sound. Just to hear the stream. I just spoke to my wife and I said, I wish she was here with me. We're living in a movie. Beautiful sky, beautiful sun. This is picturesque. Come with me to the river. As we saw this hotel a couple of years ago, was left, it was forgotten, it was worn down, it was unattended, it wasn't taken care of. They see something special. And they say, we're gonna bring out the beauty of this. L'hotel al flum era daventà in pau ina chasa da spierts ed in object per curellas e speculaziuns. Tgi eran ils proprietaris misterius? La mafia? Lavaraps u cugliuns? Nus essan ids a la tschercha dals umens davos las culissas ed essan ids enfin a Tel Aviv. Qua viva ina part da la famiglia dals proprietaris. Nus emprendain d'enconuscher Avi Nakash. El e ses dus frars èn ils proprietaris dal Palace a Scuol. Ils trais frars teman la publicitad, perquai èsi da surstar quant avert ch'el ans retschaiva. Who are you? I'm an investor. Just went into business with my brothers about 40 years ago, 35 years ago. A la promenada a la riva da Tel Aviv è l'emprim hotel dals frars Nakash che possedan entant hotels sin l'entir mund. Ma tge ha manà els gist en l'Engiadina Bassa? The surrounding, actually, the surrounding places is the most fantastic. And the fact that it was very old and could be renovated to be a great place to come and enjoy the place. Do you think this place will ever be profitable, or is it just a hobby of a rich man? I don't think it'll be profitable like we are used to, but it will definitely make money. Not a lot, but it will stay afloat. How much money will you invest in that property? I cannot tell you that. You know it? Of course, of course I know. I know how much we're going to renovate, how much it's going to cost us the renovation. Okay, that's going to cost around $15 million. Pli tard ans mussa Avi Nakash la promenada a la riva da Jaffa, il quartier il pli vegl da Tel Aviv. Perche è el, suenter in'entira vita en ils Stadis Unids, turnà al lieu nua ch'el è creschì si? You see the different living between in Israel and any other place. You know, let it be Switzerland and the United States or anything. So it's a great place to live, a great place to visit, and a good place to make money too. Er a Jaffa han ils frars Nakash investì en in edifizi istoric, numnadamain en l'anteriur post da polizia. E la raschun ha da far cun la famiglia. The true story is that when my brother was a kid, he was like he was 12 years old. He threw some stone at the school windows and he broke them. And the police, to scare him, took him here. And since then, he has, he was, it was a dream for him to buy the place where he, as a little boy, was arrested. Little boy was supposedly arrested by the police. So when it was came on sale, we knew we had to get it. And we like old places, landmark places like the Versace, like the School Palace. For us, it's a place to be. En ils Stadis Unids, a Miami, han ils frars cumprà l'anteriura villa dal designer Gianni Versace ch'era vegnì assassinà qua. Ils frars Nakash han transfurmà la villa en in hotel boutique. Ma co ha cumenzà tut? Ils trais frars Joe, Ralph ed Avi Nakash, ils figls da gidieus da la Siria, èn creschids si a Tel Aviv. Lur mamma aveva quest pitschen kiosc, ha spargnà bler, uschia ch'ella ha pudì trametter ses figls en ils Stadis Unids. Là sa mussà bainspert il talent ch'els avevan, il talent da far raps. Suenter curt temp avevan els 15 affars da vestgadira, ma lur grond di è vegnì l'onn 1977. Quel di era la forza electrica interrutta a New York durant 24 uras. Lur pli grond negozi è vegnì sblundregià cumplettamain. La summa d'assicuranza da 120 dollars ha tangì per sviluppar in'atgna marca da jeans. Jeans da design e reclama cun models prominents sco Heidi Klum. Pli tard han els cumprà immobiglias ed hotels e quai all'engronda. Oz è mintgin dad els milliardari. Did you start with almost nothing? Not almost. We start with nothing. With nothing? Nothing. And how much you have today? Sometimes I have to ask my accountant this question, but I don't know the answer. You can't give me a figure? I cannot give you a figure. But you are really a rich man. In today's categories, yes. Yes. Ad Elat è l'entir port en possess dals frars Nakash. Sper 400 immobiglias grondas en ils Stadis Unids e passa 30 hotels possedan els la pli gronda societad aviatica da l'Israel. One of the key strategies that we have here is that we can take the utensils, the equipment that we have, our beautiful airplanes, and bring the Israeli customers to Switzerland. We're going to have direct flights either via Innsbruck, via Switzerland, Zurich, and bring the tourism from Israel to Switzerland, specifically to Scuol. And vice versa, we'd like to have to the Swiss tourism come to Israel, come visit our hotels in Tel Aviv, in Jerusalem, and of course the beautiful Red Sea, our hotels in Eilat. E l'entschatta dalla stad è propi capità a Scuol quai che nagin n'avess pensà. Il Palace ha avert sias portas ed era occupà cumplettamain, almain per in cert temp il fanadur e l'avust. En l'hotel hai prest exclusivamain giasts gidieus che vegnan a Scuol pervi dalla cuschina koscher. Super schönes Hotel. Die haben super renoviert. Sie haben es sehr schön gemacht, innen sehr modern. Es ist noch das alte Palace, die Erscheinung vom alten Hotel, aber sehr, sehr modern. Also es ist super gemacht. Ist das für Sie wichtig, dass das koscher ist? Ja, wir sind da nur aus dem Grund, ja. Also meine Familie schon, ja. Es gibt für uns eine Gelegenheit, dass wir uns in den Ferien frei bewegen können, noch nicht, dass wir schauen müssen, wo wir essen und wie wir essen. Es ist super für uns. Uschia ha l'istorgia chattà tuttina anc in happy end suenter onns caotics. In happy end, silmain al mument. Üna larma. Ella po esser tristezza, cuntentezza, ma minchatant simplamaing eir be esser üna reacziun ad ün vent fraid. Sper las emoziuns persunalas e fenomens da l'ora vemo quels ventils minchatant pü co strans. E per exaimpel riv da cridar sosas larmas pro nozzas, battaisems e funerals e scha gnanca nu cugnuoscha quellas persunas. Ma in baselgia vaja simplamaing uschè bain da cridar. Cura culan pro vo las larmas? Bargir rinforza l'hom, fa bein al cor e quietescha l'olma. Quei che Dickens ha scret en siu roman Oliver Twist avon 180 onns val aunc oz. Bargir fa bain. Bargir fa bain, ja, ja, ja. Also, ich gida segir. Man sollte viel mehr brüllen eigentlich. Aschi sempel ei quei buc cul bargir. Schizun per scienziai ei bargir in legn. Mo ina caussa ei clara. Bargir emoziunal savein mo nus carstgauns. Nus bargin cu nus essan trests, cu nus vein legher, cu nus essan commuentai ni vilai. Cu veis vus bargiu la davosa ga? Ich. Heute Morgen. Also jetzt weiss ich ussa grad propi buc. Dal plascher ir. Jau giu ir natalezia, vai giu bialas surpresas. Bargiu, stau con la tata era morta. Avon treis onns con la mumma, con la mumma ei ida en tschiel. Princepi betg, en principi betg. Braghi, braghi non betg. Braghi non betg, en principi. Io, io mai viu che mio babbo bargiu. Aber la mumma schon. Buobs e buobas bragian tuttina bia, tochen dalla pubertad. Suenter semida quei. Umens bragian sil pli inegalmeins, las dunnas quater ga dapli. Anavos tier Dickens. Bargir fa bein al cor e quietescha l'olma. Quei savess vegn daguot verdad. Avon che las larmas vegnan, dat al corpi spert, culan las larmas, va il flad puspei pli pleun, la tensiun lai suenter. Pil mument, suenter, suenter in tic, pil mument vegn schon ina liberaziun. Co di quei? Quei propi grev esi bien sch'in ha pudiu bargir aunc in tec, sche lu eisi suenter pi lev. jeu sesenta mei suenter bia meglier che avon. Sche bargì fa bein, daco bargin nus buc dapli? Cunzun ella publicitad seturpiei nus sche las larmas, nossas e quellas dad auters van. Magari essan nus surdumandai cun quella fuorma da communicaziun che tier in affon ei un tut normala. Da crescher vegn eben sissu. Enconuschas ti, enconuschas buc la persuna, sco reagescha la persuna, vul ella ver ruaus ni vul ella yeah. Leu sun schon in tec, leu ditg lu er na. Vul er bu far ad enzatgi nausch cun esser cheu per enzatgi, also ditg tup, ni? Also forsa che quei fa lu inaga da inaga mender tut l'entira situaziun. Sche vai vesel che tgi ha grev a sto bargir, aschia lu sun jeu lu era bu buna da buc stuer schar las larmas. Ni roboters ni autras creatiras san bargir. Nus carstgauns essan els sulets che possedan quella fuorma da communicar, forsa la pli complexa, mo era la pli intensiva. Da cridar es minchatant eir schi's vezza co chi nu han intuorn culla resursa aua. Per exaimpel, sche nu bavain aua da tschella vart del muond. Impesa il chantun Grischun, il chantun da l'aua, dimena eir da l'energia idraulica. L'aua es quia ün dret factur economic. In Grischun daja sulettamaing 12 lais da serra per far energia. 136 impraisas electricas grondas e pitschnas chi prodüan insembel tanta energia chi bastess per dar forza a tuot ils smartphones del muond dürant ün on inter. Ed uschè han inchaschà cumüns e chantun l'on 2018 sur 110 milliuns francs fits d'aua. Cull'aua apparaintamaing gratuita vegn uschea adüna er fat raps. Ma es pudess far amo bler dapü raps. La cità da Cueira, situada tanter Calanda, Montalin e Brambrüesch. Che chi nu's vezza, la cità es fabrichada sco sün ün lai d'aua da fuond. Nos reservuar d'aua potabla el pü important. 80% da l'aua che no bavan in Svizra es aua da fuond. Das Grundwasser ist grundsätzlich ein Nahrungsmittel. Aber gleichzeitig besteht die Option, um das Grundwasser auch als Energielieferant zu nutzen. Und ein Energielieferant im Sinne von, es ist wie eine Batterie zu nutzen, also ich kann Wärme entziehen, ich muss aber ihnen auch wieder Wärme zurückspeisen, dass damit das eigentlich möglichst nachhaltig bewirtschaftet werden kann. Cun l'energia dall'aua da fuond as poja s-chadar e sfradir chasas interas. Cun üna pumpa vegn tuotoura aua da fuond, quella circulescha tras la chasa e refluischa il fuond. Al principi es insè simpel, intant chi nu fa quai minchün. Scha'l vaschin per exaimpel voul eir s-chadar cun l'energia da l'aua da fuond, daja ün problem. L'aua da fuond da la prüma chasa fluischa inavo cun üna temperatura pü bassa e prodüa üna uschè-nomnada nüvla fraida. Per il vaschin nu daja uschea pü capacitats per s-chadar e la chasa resta fraida. Ed i dà amo tuot oters problems. Cun müdar la temperatura da l'aua da fuond as po müdar eir la vita in l'aua. E tuot tenor creschan cun nouvas temperaturas da l'aua eir nouvs microorganissems, chi nun han da tscherchar inguotta in aua potabla. Ma il ris-ch il pü grond es cha l'aua da fuond vegn insuos-chada. Cun mincha perforaziun crescha il risico chi rivaint aua malnetta. Be ün liter öli ha il potenzial d'insuos-char fin a ün milliun liters aua da fuond. Nu füssa dimena simplamaing il meglder da laschar las piclas dell'aua da fuond, nos reservuar il pü important d'aua da baiver? Also am Schluss ist natürlich wirklich ein grosses Potenzial. Also wir können rund ein Viertel vom Wärmebedarf, den wir in der Stadt haben, abdecken mit dem Grundwasser. Und das ist eine lokal vorhandene Ressource und damit sinnvoll, dass wir die auch als Energiequelle nutzen. La cità da Cueira ha decis perquai, concessiuns per privats nu daja pü. Per la paja vegn fabrichada üna rait cumünaivla chi tira a nüz l'aua da fuond. E davent da quista centrala vegn regulà tuot. Cheu puspei nus l'aua sutterrana sia la centrala d'energia per che nus vein duvrau quella energia regenerabla. Quella energia vegn lu transportada tier la clientella. Quist sistem funcziuna sco ün grond s-chadamaint central per la cità. Tuot tenor bsögn pon els cliaints s-chadar o eir sfradir lur chasas cun quista rait. Uschè vegn regulada eir la temperatura ill'aua da fuond svessa ed impedi nüvlas fraidas. E cun be üna perforaziun ill'aua da fuond per tuots as rista da main insuos-chimaints. Ün dels gronds avantatgs da l'aua da fuond es cha sia temperatura es la listessa d'instà sco eir d'inviern. Ün'energia regenerabla dimena chi'd es avantman tuot on, schabain cumbinada cun ün pêr investiziuns. Vaiva savü del rest chi dà drettas degustaziuns d'aua, sommeliers e sommelieras? Per mai resta l'aua da bügl da Lavin adüna la megldraua e forsa be per della rumur co ch'ella sbuorfla or dal tschern. E per vo? Oh. A bun ans verer.